Gagauziyanın üüretim kurumnarını finanslamak soruşunu üüretim bakanı Natalya Kristeva açıkladı. O teklif etti informaţiyayı, ne baalı finansların doorudulmasına hem var olan proţeduraların sırasınnan. Maasus komissiya bildirdi finansları Gagauziyanın üüretim kurumnarın finanslamasına. Onun sayısı 341 973 ley iki poziţiyaya görä kurêr. Finanslar inandırılmaya Gagauziyanın Halk Topluşuna doorudulaceklar. Oturuşun sırasında hep ölä teklif edildi polojeniye proekti avtonomiyanın kultura evlerin çalışmasınnan. Neetleri hem beklenilän çıkışları kultura bakanı Marina Semönova açıkladı. Дома культуры являются сегодня ключевыми центрами сохранения традиций, обычаев, обрядов, народной музыки. Dokumentin neeti kultura uurunda devlet hem dolay istediklerini çalıştırmaa hem yaşamak erlerindä insannara kulturada lääzımnı koşulları teklif etmää. Bekleniler, ani dokument kultura evlerinä verecek kolaylıı avtonomiyanın yaşayannarı, kultura evleri kendi rolünü yaşayannarın kultura, cümnä hem yaradıcılık yaşamasında kaaviletsinnär. Büünkü gündä kultura evleri gagauz halkın material hem diil material varlıını yardım ederlär korumaa. Kultura bakanı Marina Semönova çizgiledi, ani kultura evleri halkın adetlerin, tradiţiyaların, muzıkacılıın, oyunnarın, ustacılıın yaşamasında büük rolü oynêêrlar. Onun laflarına görä, polojeniye zamannan lääzım kabledilsin, ki vakıtlan çalışsın. O geliştirilecek inandırılı büceta görä. Öncä cümnä seslemekleri geçirildiydi, sonuçlar için dokument avtonomiyanın hepsi primariyalarına doorudulu. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.